Nar, aqyuif nyir deuq nae dawqcawq puq ma le lawr. Saqcaev aqkaq bae lawr, nymrdav dav gar oe-aer lawr, nymrdav dav gar lawr. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer baqdeuq le hawler kar-eu lawr. Nae aqcawq bar lavcav lavcav le luf nga haeq lawr. Yawsanr paeq aqkanr le laer lawr. Teumirnae aqduimaf yawsanr paeq aqkanr tiqkawv lof le nae hawler kar-eu lawr. Jawrsar dov mir-a-or, jawrsar dov mir-a-or. Or, saqcaev kaq nae dawqcawq puq ma le. Yawqghaq navluf jawrsar dov mir-a-or. Dawqcawq puq ma haeq. Gar mar mar dir aqkaq tiq ghaq paer dov nga siq. Purni lo laer keuv. Iqnan beu nyiq gar nyiq gar luf nga, bar tiqdeuq geu lof-aer dov dov lar-awq. Awr. Ngar darbof tawqlar taef. Aqdeuq nar maeqcav kaq nga, maeqcav kaq. Lo deuq-awq maeqcav kaq, tsaf deuq-awq maeqcav kaq nga le deuq nar lawr. Hawbyav ardov uiqlar dov nae, Jarlif bi guiqlar ma. Aqduimaf yawzeu baw lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof turlar ngae, Jarlif aqjox lof-aer aertaq nya laer Miqyaer-euq yaerdawq tiqkawv lof-aer narhaq larkar-euq maqtur nya deuq nar khawf jeq maqngeur-a aer ma. Tiqkawv lof-aer yawzeu baw lafkhoer ciqcurni aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr narhaq larkar-euq aer ma. Miqyaer-euq yaerdawq haeq lof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq sanqbof haeq heulof-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, aqdzawq argan deuq-or, nymrcif ngae nawq-euq saflar-anr ngar yurkhof ma. Urmar-iq, nawqnae puq uqtaq-euq myawqganq deuq aqsurghaq-euq myawqganq deuq ta laer Nawr aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq-a, ngaq-euq khoertav yawqnan navluf noeqluf mae. Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq deuq-a, dawqtawv khoertav muiq-eu saqsaq maqaer Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq huiqdui dui gar jaceuq ma. Maqgui jircoer-eu Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq-a, ngaq-euq khoertav yawqnan navluf bifluf mae. Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq deuq-a, dawqtawv khoertav muiq-eu saqsaq maqaer Miqyaer-or, huiqdui dui gar jaceuq ma. Maqgui jircoer-eu Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq-a, ngaq-euq khoertav yawqnan navluf bifluf mae. Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq deuq-a, dawqtawv khoertav muiq-eu saqsaq maqaer Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq huiqdui dui gar jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq huiqdui dui gar jaceuq ma. Laqkhaq caer nya lawr. Aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, Miqyaer guiqlanq keuvle gar myavnuiv nar-awr lof-aer yawqghaq laqkhaq caer taef-aer maqloq ni, aqduimaf jir ghaq navluf kuilav dae ghaq, bijeq nya jeq, ghaq navluf tiqghaq lof-aer nuima tiqsiq taf-awr nae iqnan yawpoeq laf-euq nawmaf-euq lafkhoer lawr. Yawpoeq laf-euq nawmaf taef-aer muiq-aer aqduimaf aqyuif nyir yawqghaq navluf nawmaf tsaqlar-euq mir-aer, iqnan paw laer yawqghaq navluf danlar-euq lafkhoer lawr. Danlar-euq lafkhoer jeq sharkawv naqnaq-anr nae, tiqgar laqkhaq caer noeq ma lawr lawr, dawqtaq garmanr-eu yawqghaq navluf yawpoeq lar laqkhaq caer noeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, yawqnan nav janrjanr-aer, yawqnan nav mr jawr hawq ni-euq, yawqha-euq gharduq yawqha yawshuif mirnae, yawqnan navluf tiqgar sheuq saqlaq saqma Miqyaer-euq ghaqkhaer aqzaq yaerbof yaerdawq dawq pyaeq-aer nae, yaerbof yaerdawq maeqnaeq laf-euq hawq ni-euq, Miqyaer nae khaer-aer taq-euq arduq ardeuv teu kur laer maqngeur nar, yawqdeuv yawqmaf kur nya-eu lawr. Nymr tsov gar ir nar-eu-aq, nymr tsov-eu dawqkawq dav ngaeq-eu ngar san-aer Jarlif ardeuv khawf tov kur-eu jeq nya daq yawqmaf. Hawshiq tser shuif keuvle-awr nae hawshiq tser shuif taq gar ir nar hawq ni-eu, arduq ardeuv teu bir taq-eu jav. Nar bi taev taev gar ir nar hawq bi taev taev-eu dawqkawq arduq ardeuv teu jav-eu mirnae, armyaq nymr tsov-awr nae armyaq nymr dav-eu hawq, yaerbof yaerdawq hawq nya yawf tiqdawq la ngaeq-aer nae, aqsurghaq nymr keuvle nar aqsurghaq nymr-anr dawqcawq puq hawq nya yawf tiqdawq la puq-awr nae yawf tiqdawq la ngaeq-aer taef mae. Ngarmar aer-eu nar-aq, ghaq bif bif-aer tiqjeq maqngaeq hawq yawqghaq navluf, Jarlif dawqkawq-aq mr-eu naeq ghaq Miqyaer teu, zanrdawq khofdawq zanrsanrkhof aqmyan janr ghaq nmr ghaq laer kharjanr-aq nga kawr hawq daqdaq nae ghofler ma-aer taef noeq mir-a-iq, ngaq-anr teu noeq mir-a, ngaq-anr noeq mir-a lafma-awq. Armyaq keuv ngaeq ngae jawr maqsiq-aer par noeq paq ghae nya siq-a lawq. Arhawq ni, aqduimaf tsawrhaq zaq-eu nuikhanr taef-aer maqza geuf nga. Aqduimaf nuinoeq taef-aer maqza geuf, tsawrhaq nuikhanr taef-aer maqza geuf mirnae, aqyawf paeqlaf-eu mawqdov-awr nae, aqduimaf nya maqnya hawq ni nya ler ghaq nav nya ghae ma. Tiqkawv nya ghae ma ghaq nav, tsaqli hawq tiqkawv lawr li nya. Jarlif maqkuv nya taef-a lawq. Aqcir hawq tiq ghaq lof kur nya. Nawq-anr tiq ghaq cir kur tsawrhaq armyaq lar ghaq lof nga. Irnov maqza kur dov nga taqnoeq de. Tsaqli hawq tiq ghaq lof nya, aqkaq dawq mirnya. Arhawq ni, Yawqha-euq artsuif keuvlar nar yawqha yangaeq, yawqha dawq keuvlar nar yawqha yangaeq, mr nya dawq taef-aer ngaeq hawq ni lawr. Miqyaer guiqlanq baqdanae yangaeq mae lawr, guiqlanq huiqma yawqghaq nav-eu, yawqha paeqzaq-eu, nya laqkhaq jawr shawr tser par maqtsaq laer ngeur-eu nar ghaq teu, saqlaq aer ngar sanr-eu, saqlaq aer ngar sanr-aer, arhu aqyawf yawqha maernmr teu, ngar gar jawr dzer le nar arhu nmr maqsiq nya. Gar jawr dzer le nar aqyawf maernmr ghawqmyaq ni jawr-eu lawnmr laer, tser jar, tser za, tser maer, tser haq, tser shaev, tser za laer ghawqmyaq ni jawr le laer, ghawqmyaq ni jawr laf taf-aer nae aqyawf-anr shar sawr nga yawqjeq nar maqpar dzer-eu jeq mae. Heu yawqghaq nar maqpar dzer-eu jeq mae. Nar ghaq, heulof keuvle-euq laf taf-aer nae, aqyawf-aq arhu nae-euq, teunav nav smrmuiq laer maqmuiq, smrbaw laer maqbaw hawq ni lawr. Zaqnanq hawqjaq maqdaef larni tov-aer bi daef naeqlaf jer, Miqyaer lafkhawf tov-aer bi naeqlaf jer aqyawf-aq. Heulof taef-aer jaqsawq sawq jawr-eu ma. Aqcawq-anr shardzaq-ir gar-iq maqkeuv ni, aqyawf nan aqyawf tsuvlar mir laer narhawq Miqyaer aqcawq tiqpaw nae bif lef bif lef-aer tov-aer, daeqdawq daeqdawq-aer tov-aer daefluf-eu le laer. Khoer uqduq-aq, aqyawf-euq cawqdanq cawqpaw aqyawf-euq kurpaw laftaw teu, uqcif uqcif, zaqnanq aqcaf tsaevlar tov-aer nya hawq ni, or daeqkaq daeqkaq-aer, zaqnanq hawqjaq daeqnmr naeq, mr coeq lar mir-a hawqkav jav, teukhar hor lar mir-a hawqlawq byan-aer ya coeq lar mir-a tser byan laer tov-aer daef daef-aer daefmawf lef-eu lawhawr nga. Aqyawf nya-aer gar narhaq mae. Nar iqnan aqyawf nae tov janr-euq lof-aer, arhu khoerlof janr-euq ngar sar-aer Miqyaer guiqlanq keuvle-awr iqnan iqnan khof, 2566 kawv laer taq-awr nae, aqyawf-euq guiqlanq iqnan laer pi tser ngaq nuinoeq keuvlar-awr nae, aqyawf nya maqmr nae dzaq maqkhawf-aer dawr-euq nawr maqngar lawr. Arhawq ni mr-euq yamr maeqnan guiqlanq caw-awr nae, jeqshar maeqnan guiqlanq caw, shaq maeqnan laer tir caw le-awr nae, miqpyaq yur-anr pyaq, yawpyaq miq-anr pyaq-awr, miqpyaq pi nae deur pyaq, yawpyaq laf nae deur pyaq-euq iqnan-aq, pyaq dov laf-awr jeq nav pyaq baw laf-awr nae, nymrma jirma laer, zaer nga lawr nymr pu hmq lawr nymrma tov, awqjawq tanq dae-ir nar yarma mr laer aer-euq teu, yarjir mr doer mae, yarjir mr doer mae. Nar khoermir-euq jeq nav mr doer nae, mrbaw shar za-ar nae, zaqmiq zaqyo-awq huiqlar huiqlar-euq maeqnan maqder ler nya laer, cawq nya-eu arhu banae, Miqyaer nae aertaq-euq ngar sar-aer, huiqlar nar, nymrma pyaqdmq 77 lawr tov siqmiq paq deur le nar, tiqnymr zaqnyiq jawrghae maqdoer nar, tiqnymr lawr ngar 70 tawr lawq yur-awr nae, maqdoer nymrma kaq lawr kar nymr der tawr nae, nymrzaq tov-aer jawrgha de laer aertaq-euq dawqtaq, khoerlof iqnan keuvle-awr nae, nymrma teujer arnan lawr, nymrma teujer arnan nae, iqnan yarma mrhuiq taef-aer maqngeur nymrma teujer-awr nae, aqyuif nymr kurluf-awr, or yabymr ya-euq yabymr ni guiqlanq huiqdzaeq lawr, guiqlanq mae, yawf-eu guiqlanq keuv mae. Maqngeur nae ghaq navluf janrmawf mae heu hmq-aq, ghaq navluf janrmawf hawni-eu, tiqghaq tiqpov keuvle-eu guiqlanq tiqghaq tiq ma, or ja-eu mirnae, yawqha-euq guiqlanq yawqha keuvle mae, yawqha janr-eu taef mae. Teu uqduq nae ngar, dawqdaq taq-eu dawqdaq lawr, tserkeuv tiqdawq pardawv-anr mawf nya. Jawqsmq daef-aer yarma mr ngae, jawqsmq daef-aer yarma mr-iq nar ghaq yar ngar coq pirma maqjawr-euq nar, jawqsmq daef-aq yarma mr mae laer aer-a jeq lawr. Yar ngar coq pirma maqjawr-euq nar, yarma khanqlanr ler-a yawf, tsawrkawr taq shar haw-aq yar daef nga laer. Khoerjeq ni, dawqdaq heulof jav-eu nga. Ngeur maqngeur maqsiq de, aqkaq taef nga laer aer-eu ma. Purhuq lor nymrma tsov mae. Purhuq lor nymrma tsov-euq nar-aq, nymrma tsov mir-a gardzaq ler mae. Naeqma shaevjir-aq khoernan maqduq nar, naeqma shaevjir khoernan maqduq nar-aq, purhuq lor nymrma tsov mae. Aqcawq khoertav shar haw-aq nymr, nymrma khoerlanr le ngae yawf laer jav jeq. Tsovmuiq nga laer-aq, tsovmuiq-anr tsovjaer, nymrma tsovjaer-euq nga laer-aq, naeqma shaevjir khoernan maqduq nar-aq, khoertav shar haw-aq nymr, nymrma khoerlanr le ngae yawf laer, maqkeuv le laer naeq-aer nya de, keuvle nya, keuvle nya tsawrhaq, dawqdaq dawqma keuvle nya. Arhawq nya-eu, dawqdaq heu hmq ngar gaqtaq-euq myanr ma de. Uqdzawr-ir maqdmq ha siq. Ghaq gar bif-ir nae aqgar bif aqjeq ja mr-aer hawq ni, dawqdaq heu nyiq pu, dawqtmq jaer yarma mr-aq, yarngar coq pirma maqtmr-eu nar, yarma khoer ngar ni nae yawq, khoertaf shar haq ya tiq jeq laer, khoerhoq lof nymrma tsov nae, laeqma sheuqjir khoernan maqtmq nar-eu-aq, nymrma khoernan le nae yawq, tsawr khoertaf shar haq yawr peuq gar jeq laer, gaq-a hmr nae maqtaq-aer nae, baqzaq zmq haw-aq siq ngar jir maqngaeq haw-a, gar duimaf-euq lafkawr shaeq-eu mirtav daq-awr nae, yawqha lafmiq nymrpav yawsanr-euq paq-aer iqma sanr-eu-awr nae iqnan-aq, lafmiq aqyawf sanr le nya laer nymrma tsovjaer-eu baqdanae, tsovjaer-euq ngar sanr-aer, Miqyaer guiqlanq bifler nae tsovjaer-euq ngar sanr-aer-euq, tar, yawsanr mirtsaq daeqdav le gharduq jir ni, maqteq maqdov-ir ni, iqnan nar mr yashar-euq saqlaq saqma deuq nae nar mr-euq jir ni-euq, saeqdeuv kur maqzaw, nymrdeuv maqanr maqzaq ni, uqjeq navluf ardanq bae-euq ngar sanr-aer, mrtaq jov lu jir-awr nae, mrleu jir laf-euq ngar sanr-aer iqnan nymr lavdav ler-euq ngar sanr-aer tavjawr ler nae yajawr-eu garhu hawq ni, tavjawr taf-euq gharduq-anr ni, mirtaf paw maqdanr nga lar-aq, barsanr-anr mir-awq paw maqdanr ni, mirtav janr mir-aq, tiq yar-anr yaq maqjav ngar sanr-aer mir-eu janr mir-aq, tiq yar-anr yaq maqjav ni, iqnan nymr tsov tsov ngae maqkhawr-euq ngar sanr-aer tavjawr taf-euq nae maqkhawr, nymr tsov tsov ngae maqguq ngar sanr-aer, daeqdav le gharduq hawq maqguq lar ni, nymrma tsov ngae-euq saerdawr, nymrma tsov ngae-euq maqjav ngar sanr jawr dav-eu gharduq-anr, muiq-eu gar mir-aq, Yeqsur guiqlanq-anr shar-eu gar mir-aq, sharnoeq tiqkawv byanle-awr nae, aqduimaf khawf nar maqngeur ni, nymrma tsov-aer boeq tser maqtser, nymrma tsov-aer boeq-ir maqngeur ni, nymrma iqyaq gar shawr ma-anr, tmqma aqnyir-aq gardanr maqjeq ni laer, jeqshaev lo, karshaev lo, birshaev lo-aer-euq, iqnan dzeurlaf-euq paw daef-eu navmaqtser, heusanr mirtsaq daeqdav lef nae tsawrmawq ngaeq-aer mawf le nar ngaeq-aer, maqshir mawf paq-aer, maqshir tsaevler tser paq-aer laqkhaq caer caer nar daeqdav taef-a lawr lawq. Ngar aqgar nae nar-aq, nyani nar ghaq ma. Arhawq ni, nuisanr nae aqbawr shaev laer aer nga laer-aq, armanr gaq nga laer-aq, nyatawq maqsiq nya jir jawr-eu. Ngar heugar ngaeqkeuv nar-eu aqnymr-anr nuisanr aqbawr shaev turlar-awr nae, aqbawr shaev aqyuif aqnyir-anr dawqcawq bi puq ma de. Dawqcawq tiqpov maqpuq-eu beu laer gaq nar, yawqnan nav aqduimaf mirkhanq-anr can ngae, nawr larkeuv nga lawr laer, maqcaev puq lar nar-eu-aq, nawr oe hawr nga lawr-aer dawqcawq maqpuq lar-eu ghaq, shar shar ghae nav mirkhanq-anr, yawqnan nav-euq mirkhanq-anr can nga laer, nuisanr paeqzaq deuq ha ir ngae dawqcawq maqpuq lar dawqcaev maqtaq lar nar-eu-aq, yawqngaef-aer jeq maqpuq maqlawq gar le gar jir nya lawq le deuq paeq tiq yar baf bif-eu teu yawqngaef-ir gar bar ghae nya siq. Khoermirnae, aqlaf maqkeuv ir nya, maqkeuv paeq ir nya hawq ni, yawjav yawlawq lof-aer, yawmuiq muiq yawdeuv deuv-eu deuv nae haeq gar taf nya-anr naeq-eu taf nya-anr dawqcawq ma, bawrshaev lawr. Ngar bawrshaev ma de. Yawqghaq navluf bawrshaev gar surghaq ir siq laer hawq aer hawq jawr jeq mae. Ngar bawrshaev ma, tsawrmyanr siq nya laer tsawrhaq maqsiq nya jawr jeq-a. Aqyuif aqnyir-eu nga laer-a lawr lawq. Tsawrhaq maqsiq laer hawq aer-eu baqgaq-eu ngaq-anr jir ni, ircuf dzeur ngae lawr, dzeur-awq ni. Yawqghaq navnaeq-aer luf dawqcawq puq-awr nae, yawqghaq navluf larkeuv naeqlaf-euq yawmuiq maqtsov nga laer-aq, mrpawr tsov-euq laer myanr myanr ngar laer nav nga laer aer nae kur-eu, aergaq-eu ngaer sanr-aer, larkeuv naeqlaf yawqghaq nav-anr tavlof bif ma, bifsar yuf ma ni, Miqyaer bosav ma yawqghaq nav-anr tavlof. Aqyuif aqnyir, poeqlaf daeqlaf maqaer, tiqcawq maqcawq maqaer, yawqghaq navluf maqja baer ni larkeuv naeqlaf nga. Nar aqyuif aqnyir mirkhanq-anr jawr mae-aer, aqgar jawr mae-aer, cae maqmuiq-aer jawr mae-aer, yawqghaq navluf miqcaev miqcaev lar nae larkeuv naeqlaf nga, mqpuq dzer lawq, mq lawr lawq. Aqdir lawr shir nya, mq lov dov dov-aer, ardiq-aer ha-aer duq-awq. Yawqghaq navluf byaerdzae byaerdzae-aer, yawqha mr lawq daqnaq byaerdzae byaerdzae larkeuv naeqlaf jeq, laqkhaq siq nya, laqkhaq tser nya jeq, yawqha yawqghaq navluf, aqkar nor, ghawqdzaq gar nar jir ni maqdzaq nya taq, taq-ir taqlar de, taq-or de, maqkur-awq maqkur-aer, taqlof zaq taq dawr taf-awr nae, ghawq ma, yawqghaq navluf, yawqha mr lawq daqnaq bae-awr nae, yawqghaq navluf, noeqcaev-awr nae tursur noeqganq jir jir lar-eu mae, yawqghaq navluf shaqshaq-aer can-eu mae, aerkhawf muiq zeur coer-aer, yawqha nawq larkeuv naeqlaf-euq yawkawr shir-a de. Ngaq jir ni-euq, guiqlanq lavlof-aq, ngaq irkanr tsov-eu hawq maqngeur. Yawjir ni, naqnae shaq-eu mar maqtaef ma. Larshir-iq zanr yaef zanr lar jawr ma-eu, nuijawr teu, noeqtaq mawr-ir-awr nae, yaef zanr lar. Yawmuiq maqtser nga nae maqngeur nar-aq, irtu tsov-eu taef-aer-euq, sanqnymr ma sanqnymr, yaef zanr lar tsov. Naqnae shaq-eu dawqpae maqngeur, yawcar kaq-awr hawq maqngeur nar, yawcar kaq-anr nae par par kaq-anr nae bur par bi, par par kaq-anr nae par bi taq-aer, yawqzae nar ba, yawqbeu yaer jawrgar uiq-eu laer-awr hawq-awr, jawrgar hawq smq mq jawrgar jawrpar-iq, jawr mq jawr smq jawrgar jawrpar par-eu laer-eu gar nae sar-awr, uiq-eu par kav jawrle-awr, jawrgar hawq mq jawr nya-aer nae par-eu jawr ma nar-aq, hawq-aq saq saq naeq-a. Aqloq-aer lof maqshaq deur-a. Irkanr tsov taef tser tiq nymr ma gar nymr, tser tiq nymr, yawcoer deuq tiq tsov-a. Ngar lawq-a. Ngar tsov-eu, yawcoer deuq tiq tsov-a. Ngar artur-eu heu maqkaq-eu-anr nae jawr-eu taef-aer-euq, zanr lar jawr ma-eu, zanr lar jawr-a. Zanr lar zanr lar aqyuif shar-eu teu jawr maqngeur nar, Ngar lar pae jawr-eu taef-aer lawr. Jar dzaqgar nae-anr ma de. Miqyaer-aq, yawzar bif-eu mae. Yazmq-euq myawqganq deuq khawf bif-awr, dzaq-euq dawr-eu jeq khawf bif-eu uqtaf, nawr yawqnan navluf daefsar nyani guiqlanq bif-eu ghaq mae laer nawr jan ma lor. Nymr heu nymr hawr-eu, heu nymr lafkhoer kharjav-eu jeq, tsawrhaq yawqghaq navluf hawr-eu, jawrduq heu tsanr maqaer, Miqyaer-euq myawqganq bipyeuf-eu gharduq anaeq-eu, nawr nuikhanr shir-awr nuima tsaq ma lor. Miqyaer-anr anaeq-eu nymr hawr-eu, yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr shawr-aer, Miqyaer-euq khanqsaer zani zmq ma laer nawr sarjax dzaq ma lor. Nymq-mr nawq-euq ghawrmawr hawr-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-anr anaeq dzeur-euq mae laer aer-eu-aq, nymq-mr nae nar, Miqyaer nawq-euq daefzir-euq yawsanr hawr-eu, nawq-euq zawqjir-euq yawsanr pyeuf-eu mae laer aermawf-eu mae. Nawq-euq nymr-anr irnaq larnaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf guiqlanq zani nawr mr ma lor. Awqma guiqlanq uqmr shar ma-ar lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq mqsanr mirsanr pyeuf-awr, mir kharjav-euq dawqtawvluf-anr bae-awr nae-euq, ngamaf tsawrhaqzaq-anr baenaeq laf-awr, ngamaf tsawrhaqzaq mirtsaq kheusif khoertav bidaef bijawr naeqlaf-eu mae. Ngamaf tsawrhaqzaq mirtsaq kheusif khoertav daef ngaejawr, ghaqnav naqduq, jawrduq, yafduq, yufduq loq-eu mae. Armawf sheu-euq zawqjir lafkhoer, aqyawf paeq-aq loq-eu baqdanae, aqyawf paeq-aq nawq-eu tanqshar-awr, aqyawf paeq-aq mrdzaq khawf dawrgar ghoe-awr, aqyawf zaqdeuq mrdzaq khawf dawrgar ghoe-awr nae-euq, aqyawf paeq-aq loqmya laer noeqmawr-euq lafkhoer, of-eu geur guiqlanq yawdzanr lor bif-awr nae, aryamq taqlar ngaejawr, nymr nymr maqkeuv nymr dawqdae bifnaeq-eu guiqlanq baqdanae, bi tsof za-euq jeq laer pyeuf-eu mae. Teumirnae-euq nymr heu nymr-aq, nawq nae bifnaeq laf-euq baqda mirnae, nymr heu nymr-euq sanqpaq nawr bipyeuf-awr, nymr heu nymr-euq yawsanr nawr bipyeuf-awr, nymr heu nymr kharjawr-eu yawqghaq navluf nawq nae bosav lavsav-euq lafkhoer, daef nyani, aqyawfmaf-anr nawr jawr nae bosav naeq lawr laer, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Iqnan nae taf nar, nawr nymrkheu nymr-euq lafkhoer sanqpaq pyeuf-awr nae, uqcif maqaer, navlanr maqaer, aqyawf paeq heugar nae yadov-ir-awr, aqyawf paeq heugar maqghof lar khoer keuvni lawlae kami-eu nawr jawr nae sheuqghae naeq lawr. Teumirnae nymrkheu nymr-aq, nawq nae bifnaeq-eu baqda mirnae, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma Sanqpaq Miqyaer-or. Aqyawf paeq khawfni, heugar larkeuv taq gar bidzaq bidawr laer laeqhmq taq-eu dzaqdzaq dawrdawr yawqjeq navluf, Aqda Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngaqmaq yurdav dav ghaq-anr nae khawqdzae dov shar dav dav-eu yawqjeq navluf yadzaq yayur dzaq ngaejawr, yawqghaq navluf mawrdo shiqshaq laer bi tsaqler naeq nar, aqyawf paeqzaq iqnan khawqbyanr lavdawv heu-aq pyurshuir maeqdanq yayur dov mae. Yurdov nga nar, maeqhu paw dzer daef davlef ngaejawr, mrkar sharkar, mrdzaq gawqdov gar ghoe-awr nae, nawr nae oe-eu guiqlanq yawdzanr deuq, smq tser bymr, khof tser bymr, tiq yar bymr keuvni mqtav larghov par-awr, dzeurlaf myav maqtser dawr par shae maqmaeq laer de laer, dzaq-eu dawr maqaer, mawqdov dov-awr nae nymr nymr shuif heu nymr, nawq-anr anaeq-awr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghovshaw-eu ma. Aqmeq. Nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq yawr, bifnaeq yawr. Nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq, nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq, nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq yawr, bifnaeq yawr. Nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq yawr, bifnaeq yawr. Nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq yawr, bifnaeq yawr. Nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq, nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq, nymq-mr lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq yawr, bifnaeq yawr.